Merhaba arkadaşlar, Peri Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Eriş Pembe. Sizlerle daha önce can hırka ve can bere çalışmıştık. Hırkamıza ve beremize takım olması için bir de patik ekledim. Patiğimi alt kısımdan haroşa örgüyle başlayıp 4 yere artma ekledim. Daha sonra bu kısma çıtı pıtı örgü modeli uyguladım arkadaşlar. Gayet güzel bir model. Kanalımda ayrıca anlatım videosu var. Modeli yaptıktan sonra bir ters bir düz örgüyle devam edip ilmeklerimi kapatıp bir tane de bağcık çalışması yaparak patiğimizi tamamladık. Büyüklüğü 6 ay 1 yaşa uygun arkadaşlar. Patiğimizde kullandığımız ipin marka ve renk nosunu verdim. Beremizden kalan ipimizi kullandık. Yapmak isteyen arkadaşlar için beremin ve hırkamın anlatımı kanalımda yayında. 1 yaş için uygun ölçüleri de. Devamında ise bir kaşkol çalışması yapacağız. Başlayalım şimdi hep birlikte patik yapımına. Yapmak isteyen tüm arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Patiğimize başlıyoruz arkadaşlar. Malzemelerimiz can hırka ve can bereden kalan iplerimizle patik yapacağız. Himalaya marka anti peeling bir ip. Benimle aynı renkte örmek isteyenler için renk No 70402. Kalan iplerimi kullanacağım ben. Hırkamdan kalan ipimi. Patiğimin bir tanesini yaptım arkadaşlar. Size daha iyi anlatım yapabilmek için üzerinde anlatım yapmak için hazırladım bu patiği. Başlıyoruz şimdi. Şişimize 39 ilmek atacağız arkadaşlar. Şişimiz 3 numara. Düz şişle de yapabilirsiniz. 39 ilmeğimi atıp hazırladım ben. Şimdi bir sıra haroşa örgü öreceğiz. Bir sıradan sonra patiğimizin 4 yerine artma ekleyeceğiz. Artmalarımızı ikinci sırada düz yüzde ekleyeceğiz. Bu sıra ters yüz. İlmeklerimin tamamını haroşa örüp ikinci sırada anlatımları tarif edeceğim. Tamamladım ters yüzden sırayı. Şimdi düz yüzdeyiz. Başlıyoruz arkadaşlar. Patiğimize bir tane bu topuk bölümünde artma ekleyeceğiz. 2 artma ön kısımda, bir artma da diğer topuk yönünde ekleyeceğiz. Artmalarımız 2 4 6 çizgi haroşa olana kadar devam edecek. 6 ilmek bu topuk yönünde, 12 ilmek burun kısmında, 6 ilmek de diğer topuk yönünde ilmek eklemiş olacağız. Başlıyoruz şimdi. Gizli artma ekleyeceğiz. Kenar ilmeğimi alıyorum, yerleştiriyorum. Daha sonra bir ilmek daha haroşa örüyorum. Haroşa ilmeğimi ördükten sonra bir tane artma ekliyorum. Gizli artma yapıyoruz. Delik olmayacak şekilde ekleyeceğiz artmalarımızı. Daha sonra 17 ilmek öreceğim. 17 ilmek haroşa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ve 17. haroşa ilmeği ördüm. 17 ilmekten sonra bir tane daha artma ekliyorum. Bir ilmek haroşa örüyorum. Tekrar bir ilmek daha artma ekliyorum. Devam edip yine 17 ilmek haroşa öreceğiz. 1 2 3
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. ilmeğimi de ördüm. Sol yöndeki şişimde sadece 2 ilmeğim kaldı. Yine artmamı ekliyorum. Artmadan sonra kalan 2 ilmeği de haroşa örüyorum. 4 ilmek artma ekledik arkadaşlar. Ters yüze dönüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Daha sonra bir ilmek haroşa ördüm. Bir ilmek haroşadan sonra eklediğimiz artma ilmeğimizi delik olmayacak şekilde haroşa örüyoruz. Devam ediyoruz. Ters yüzden örülüşü de haroşa, artmaları delik olmayacak şekilde öreceğiz artma ilmeklerini. İkinci artma ilmeğine kadar ilerlemek istiyorum. Ve patiğimizin ön kısmındaki 2 artmadayız. İkisini de delik olmayacak şekilde örüyorum. İkinci artma. Orta kısımda bir tane haroşa ilmek. Devam edip sırayı tamamlıyorum. Düz yüzde tekrar artma ekleyeceğimiz kısmı anlatacağım arkadaşlar. Düz yüzdeyiz. Bir çizgi haroşamız oldu. Şimdi yine artma ekleyeceğiz. Kenar ilmeğini alıyorum. Şişime alıp ördüm. Daha sonra bir ilmek haroşa örüyorum. Bir de artma ilmeğini haroşa örüyorum. Bir önceki sırada 2 ilmekten sonra artma eklemiştik. Şimdi 3 ilmekten sonra artma ekliyoruz. İlmeklerimiz sağ yöne doğru çoğalacak. Bir sonraki düz yüzde 4 ilmekten sonra artma ekleyeceksiniz. Diğer ilmekleri yine haroşa örüyoruz. 17 ilmeğimiz var artmalara kadar. Bu kez saymayacağım ilmekleri, ayraçta takmadım, görüntüyü kapattığı için. Artmalarımız kendini belli edecektir. O kısma gelince yine ekleyeceğiz ve 2 artma eklediğimiz bölümdeyiz. Sağ yöndeki artma, sol yöndeki artma, ortasında da bir tane ilmeğimiz vardı. Bu 3 ilmeğin bir tane sağ yönüne artma ekliyorum. Daha sonra 3 ilmek haroşa örüp sol yöne de bir tane artma ekliyorum. Ve sıra sonuna doğru 3 ilmeğim kalana kadar ilmekleri haroşa örüyorum. Sıra sonunda sol yöndeki şişimde 1, 2, 3 ilmeğim kaldı. Bir tane artma ekliyorum. Üç ilmeğimi haroşa örüyorum. Patiğimizin taban kısmı 6 çizgi haroşa olana kadar bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Düz yüzde 4 tane artma ekleyip diğer yüzde tüm ilmekleri haroşa öreceğiz. Artma ilmeklerini delik olmayacak şekilde öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olana kadar 6
çizgi olunca 63 ilmeğimiz olacak. 63 ilmekten sonra da 1, 2, 3, 4, 5, 6 çizgi haroşa daha öreceğiz. İkinci 6 çizgi haroşada artmalarımız yok arkadaşlar. Artmalarımın yönü belli. Sıraları tamamlayıp bu kısma kadar haroşa çizgileri öreceğim, tamamlayacağım. Daha sonra patiğimizin diğer işlemlerine geçeceğiz. Patiğimde 1, 2, 3, 4, 5, 6 çizgi haroşayı tamamladım. Artma yerleri belli arkadaşlar. Şişimizde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 63 ilmeğimiz var. 63 ilmek yeterli patiğimizin büyüklüğü için. Şimdi hiç artma eklemeden 1, 2, 3, 4, 5, 6 çizgi daha haroşa örüp devam ediyoruz. Sıralarımızı tamamladım arkadaşlar. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12 çizgi haroşamız var. Görüntüsü böyle patiğimizin tabanının. İlmeklerimizi 3'e ayırdık. 63 ilmeğimiz vardı sağ yönde. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 ilmek sayıp bir ayraç taktım. Orta kısımda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ilmek sayıp bir ayraç taktım. Sol yönde de 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 ilmeğim var. Sağ yönden örerek ilerleyeceğiz. Ayracımın olduğu kısımdaki sağındaki ve solundaki 2 ilmeği birlikte örüp bir tanesini keseceğiz. Bu kısımdaki ilmekleri düz örerek ilerleyip sol yönde de ayraçtan önceki ve sonraki 2 ilmeği birlikte örüp sol yöne devam etmeden ters yüzden örerek orta kısmı öreceğiz ve model uygulayacağız arkadaşlar. Yapacağımız bölüm burası. Bu bölümdeki modeli örerken ilmeklerimizle her iki yönden 2 sırada birer ilmek keseceğiz. İlmek kestikçe patiğimize şekil vereceğiz. Modelimiz de oldukça kolay. Kesimleri anlatırken modeli de anlatacağım arkadaşlar. Başlıyoruz şimdi. İlmeklerimi artık düz örüyorum. Haroşa örgüyü bırakıyorum. Ayraca kadar bir ilmeğim kalana kadar örüyorum. Ayracı da çıkaracağım. İlmeklerin sayısını anlatmak için taktım. Bir ilmeğim kaldı. Bu yöndeki ilmek sayısı 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 tane. Sürekli azalacak bu kısımdaki ilmekler. Ayracı çıkarıyorum. Bu 2 ilmeği şişime alıp ikisini birlikte düz örerek bir tanesini kesiyorum. Daha sonra yine ilmekleri düz örerek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ilmek düz ördüm. 13 ilmek düz ördükten sonra ayracın sağındaki ve solundaki ilmeği birlikte öreceğiz. İkisini birlikte şişime alıyorum ve örüyorum. Sol yöndeki ilmekler şişimde bekleyecek. Biz örgünün ters yüzünden ilk ilmeği alıyoruz. Daha sonraki ilmekleri modelimizin sırası için
düz örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ilmek ördüm. 13 ilmekten sonra kesim yaptığım ilmeğe gelince ters yüzden de bir tane kesim yapacağım. Artık bu yönde ters yüzde, diğerinde düz yüzde kesimi yapacağız. İkisini birlikte ters ördüm, yerleştirdim. Tekrar düz yüze döndüm. Bu ilmeğimizi kenar ilmeği gibi 2 sırada bir öreceğiz. Alıyorum, kenar ilmeği olarak şişimde tutuyorum. Daha sonra modelimizin yapımına başlayacağız. Düz ilmekten sonra bir ters ilmek örüyorum. Devamındaki ilmeği düz örüp şişimde bekletip model için tekrar bir alt sıradan tekrar örüyorum. Bu sırada ilmeklerimiz artacak. Modelimizi yaparken ters yüzde ilmeklerimizi, bu ilmekleri ikisini birlikte örerek aynı sıraya getireceğiz. Tekrar bir tane ters ilmek, devamındaki ilmeği düz örüp bir alt sıradan tekrar örüyorum. Bir tane ters ilmek, daha sonra düz, tekrar bir alt sıradan tekrar ördük. Bir ters ilmek, bir düz ilmek, tekrar bir alt sıradan tekrar örüyorum. Bir ters ilmek, daha sonra düz ilmek ve yeniden örüyoruz. Ters ilmeğimiz, düz ilmek, bir alt sıradan tekrar örüyoruz. Yeniden ters ilmek. Modeli başladığımız gibi bitirdik. Bu ilmeğimizde kesim yapacağımız ilmek, bu ilmeğimizin yönünü düzeltip sol yöndeki ilmeklerden bir tane daha alıp şişimize ikisini birlikte düz ördük. İkinci kesimi de yapmış olduk. Ters yüze dönüyoruz. İlk ilmeğimizi alıp ipimizi yerleştirdikten sonra sırada tekli diğer düz yüzden ters ördüğümüz ilmeğimiz var. Ters yüzde düz örüyoruz. Diğer ikili olan ilmeğe şişimizi soldan sağa doğru takarak düz örüyoruz. Modelimizin püf noktası bu arkadaşlar. Kesinlikle böyle örmeyin. Şişinizi illaki soldan sağa doğru ilmeklerin içinden takıp örün. Sıradaki tekli ilmek, daha sonra çift ilmek, tekrar tek ilmek, yeniden çift olan ilmeğimiz. Yine tek ilmek, çift ilmek için birazcık genişletip şişimi soldan sağa doğru takıp örüyorum. Yeniden tek ilmeğimiz ve çift ilmeğimiz. Tek ilmeği de ördükten sonra yine kesim yapacağımız ilmekteyiz. Bu ilmeğimizi ve örgümüzün ters yüzde sol yönden bir ilmeği, ikisini birlikte ters örerek yeniden kestik. Aldık ilmeğimizi, ipimizi yerleştirdik. Bir önceki model sırasına bir ters ilmek örerek başlamıştık. Bu kez bu ilmeğimize model yaparak başlıyoruz. Bir kez düz örüyorum. Bir alt sıradan tekrar örüyorum. Yeniden bir ters ilmek, düz ilmek, alt sıradan tekrar örüyorum. Çok kolay modelimiz. Sadece ters yüzde bir püf noktası var. Ters ilmek, düz ilmekleri de 2 kez örüyoruz. Şişteyken örüp bekletip bir alt sıradan tekrar ördük. Ters ilmeğimiz ve son model yapacağımız ilmek tamamladık. Daha sonra bu düz ilmeğimizle şişimizdeki ilmekten bir tane alıp ikisini birlikte örüyoruz. Ters yüzdeyiz. Ters yüzde ilmeğimizi yerleştirdikten sonra çiftli olan ilmeği yine şişimizi soldan sağa doğru takıp
ikisini birlikte ördük. Tek ilmeği düz ördük. Model ilmeklerini örülüşüne göre örüyoruz. Çiftli ilmeğimizi yine şişimizi soldan sağa doğru takıp ördük ve kesim yapacağımız ilmek kendini belli ediyor arkadaşlar. Bu ilmeğimizi ve beklettiğimiz ilmeklerden bir tane alıp ikisini birlikte örüp tekrar düz yüze dönüyoruz patiğimizin. Yerleştiriyoruz ipimizi. Şimdi ilk sıradaki gibi bu ilmekten sonraki ilmeği ters örerek başlıyoruz. Ters ördük. Diğer ilmeği düz örüp yeniden bir alt sıradan örüyorum. Ters ilmeğim ve model yaptığım ilmek. Tekrar ters ilmek, model yaptığım ilmek, yeniden ters ilmek ve model yaptığımız ilmek. Son olarak ilmeği ters ördükten sonra kesim yaptığımız ilmekteyiz. Düz olarak kendini belli ediyor zaten. İkisini birlikte şişimize alıp kesimimizi yaptık. Ters yüze dönüyoruz. Ters yüzde ilk sırada tekli ilmeğimiz, daha sonra çiftli ilmek. Sırayı tamamlıyoruz ters yüzden. Modelimin ayrıca kanalımda anlatımı var arkadaşlar. Çıtı pıtı örgü modeli ismi. Küçük bir parçaya başlayıp tüm sıralarını not alarak ya da ezberleyerek çalışabilirsiniz. Son düz ilmeği ördükten sonra yine 2 ilmek alıp şişimize kesim yapıp düz yüze dönüyoruz. Modelimiz de kendini belli etti arkadaşlar. Bu ilmeğimizi aldıktan sonra ilmeklerinize bakıp kontrol edebilirsiniz. İkisini birlikte ördüğümüz ilmekler ters örülecek ilmekler, düz sırası çok olan ilmekler model yapılacak olan ilmek. Bir kez düz örüp daha sonra yine alt sıradan örüyorum. Patiğimde de modeli saymak istiyorum. Bu kısımdan yaptığımız modeli saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane model yapacağız. 9 model yapana kadar yine 2 yandan ilmekleri kesmeye devam edeceğiz. 9 modeli tamamlayıp anlatıma devam edeceğim. Patiğimde ilerledim arkadaşlar. Modellerimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'uncusu şişimde. Şimdi sol yöndeki ilmek sayısını söyleyeceğim. Modeli son kez örüp sol yöne doğru tüm ilmeklerimizi öreceğiz. Sol yönde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 ilmeğim var. Diğer yönde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ilmeğim var. Modeli ördükten sonra bir ilmekte sol yönde kesip iki taraftaki ilmek sayısını eşitleyeceğiz. Çünkü bu kısımda hem düz yüzden hem ters yüzden kestiğimiz için sağ yönün ilmekleri önce azaldı. Yine ilmeğimi aldım. Model örerek devam ediyorum son sırayı. Ters ilmeği örüyorum. Düz ilmek, bir alt sıradan tekrar düz ilmek.
model dediğim arkadaşlar 9 model ama bir sonraki modeli örmeden bir önceki model kendini belli etmediği için düz yüzden tekrar modelle devam ediyoruz. İlmek kestiğimiz ilmeğimize gelince sol yönden bir ilmek daha kesip kalan ilmekleri düz örerek sırayı tamamlıyoruz. Patiğimizin ön kısmını yapmış olduk. Ters yüzden şimdi bir ters bir düz örgüye döneceğiz. Başka ilmek kesme veya herhangi bir işlem yok. Şişimizde kalan ilmekleri de sayıyoruz. Şimdi modelimizin ilmekleri çoğaldığı için sayamayacağız arkadaşlar. Ters yüzden modelin fazla ilmeğini ördükten sonra sayabiliriz. Başlıyorum şimdi bir ters bir düz örgüye. Bu kısımda da fazla olan ilmekleri hem azaltıp hem de bir ters bir düz örgüye döneceğiz. İlk ilmeği ters örüyorum. Daha sonra düz ilmek, ters ilmek, düz ilmek, ters ilmek. Tekrar düz, ters, düz ilmek, ters ilmek, düz ilmek, ters ilmek, tekrar düz, ters ilmeğimiz ve çiftli olan ilmeğimize gelince modelimizde ördüğümüz gibi ikisini birlikte şişimize alıp düz örüyoruz. Diğer ilmeği ters örüyoruz. Çünkü bir ters bir düz örgüye döndük. Çiftli olan ilmekleri şişimizi soldan sağa doğru takıp düz ördük. Diğer ilmeği ters ördük. Yine çiftli olan ilmeğim, tekrar ters ilmek, çift olan ilmek, düz ördüm, bir ters ilmek, yine çift olan ilmek, devamında bir ters ilmek, yine çiftli model ilmeği düz ördüm, ters ilmek, yine model ilmeği, ikisini birlikte düz ördüm. Daha sonra bir ters ilmek örüyorum. Düz ilmek, ters ilmek, modeller bitti. Yan kısımdaki 13 ilmeğe geldi sıra. Ters ilmekle bitirdim arkadaşlar. Şimdi sayabiliriz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 42, 41 ilmek var şişimizde. Tekrar saymak istiyorum. Videoyu da kesmek istemiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 41 ilmek. 41 ilmekle yeterli uzunluğa gelene kadar bir ters bir düz örgü örüyoruz. Bu kısımdaki örgüyü de size mezurayla ölçü vermek istiyorum. Haroşa kısımdan ölçtüğümde yaklaşık 8 santim örgü yapacağız arkadaşlar. 8 santim örgüden sonra ilmek kapatmayı anlatacağım. Devam ediyoruz. Bir ters bir düz örgümü tamamladım. Son sıramı düz yüzden ördüm. Ters yüzden ilmeklerimizi kapatacağız. Kapatmadan önce size ölçü vermek istiyorum. Son ilmekleri sayarak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane son ilmeğim var. 13 son ilmekle mezurayla örgümüzün yüksekliğini ölçtüğümüzde de arkadaşlar 8 santim ilmekleri de kapattığımız zaman tam 8 santim olacak.
İlmeklerimizi ters yönde kapatacağız. Çünkü farklı bir ilmek kapatma yapacağımız için güzel olan yüzünün patiğin düz kısmına gelmesi için ters yüzden kapatacağız ilmeklerimizi. Şişle kapatacağız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğini ördükten sonra şişimin üzerine ters yüzden düz yüze doğru bir ilmek dolayıp ilmeğimi ters örüyorum. 3 ilmeği de ördüğüm ilmeği, doladığım ilmeği ve kenar ilmeği şişimde tutuyorum. Şişimi takıp ilk önce doladığım ilmeği, ördüğüm ilmeğin üzerinden atıyorum. Daha sonra kenar ilmeğini de ördüğüm ilmeğin üzerinden atıyorum. Şimdi düz ilmek öreceğiz. Düz ilmekten önce doladığım ilmeğim örgünün düz yüzünden ters yüzüne doğru doluyorum. Doladıktan sonra ilmeğimi düz örüp ilk önce doladığım ilmeği, daha sonra kenar ilmeğini ördüğüm ilmeğin üzerinden atıyorum. Tekrar ters ilmek öreceğiz. Ters ilmek için ters yüzden düz yüze doğru şişimizin üzerinden bir ilmek atıp ilmeğimizi ters ördük. İkisini de ördüğümüz ilmeğin üzerinden atıp kaydırdık. Düz ilmek için düz yüzden ters yüze doğru bir ilmek doladık. İlmeği düz örüp ikisini de ördüğümüz ilmeğin üzerinden attık. Tekrar ters ilmekteyiz. Doluyorum ilmeğimi. Ters ördükten sonra her ikisini de ördüğüm ilmeğin üzerinden atıyorum. Düz ilmek için düz yüzden ters yüze doğru ilmeğimi doladım. Düz ördüm. Tamamladım. Ters ilmek için ilmeğimi doladım. İlmeğimi ters örüp ilk önce doladığım ilmeği, sonra şişimdeki ilmeği üzerinden atıyorum. Düz ilmekteyiz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. İlmeklerimizi kapattığımızda bu kısımda zikzaklı bir görüntümüz olacak. Ayrıca bu ilmek kapatmayı YouTube kanalımda da anlattım arkadaşlar. İlmeklerimin tamamını kapatıyorum. Daha sonra patiğimin dikişini tamamlayıp kordon örmeyi anlatacağım. Dikişimizi de arkadaşlar istediğiniz şekilde dikebilirsiniz. Katladığınız yön iç kısma gelecek şekilde dikin. Diğerlerini de diğer yerlerde haroşa dönüş yaptığım için karşılıklı dikerek tamamladım. Tamamladık minik patiğimizi. Şimdi bağlamak için bir kordon öreceğiz. Kordonumuzun uzunluğu arkadaşlar, bir tanesini taktım, bir tanesini de hazırladım. Uzunluğu yaklaşık 48 santim. 48 santim için örgümüzün sol yönüne ipimizi ayarlayacağız. Ölçüyorum ipimi. ...88 santim ip hazırlamamız gerekecek. 2 kat olacak. Bu ip birazcık daha alıyorum. Ve sol yöndeki ip yaklaşık 88 santim. Tekrar ölçelim. Size tam ölçü çıksın. Evet. 88. Yaklaşık 1.60 cm. Bu kısmı hazırladıktan sonra tığımızı alıyoruz. Tığımızla yapacağız kordonumuzu. Sarıyoruz elimize. Bir zincir çekiyoruz. Sıkılıyoruz. Zinciri çektikten sonra alt kısımda kalan ipimizi tığımızın üzerine bir kez doluyoruz. Tığımızda 2 ilmek oluyor. İkisini birlikte ördük. Tekrar doluyoruz.
örüyoruz. Doluyoruz, örüyoruz. Tığımıza dolayıp örüyoruz. Çok ince bir tığ kullanmayın. 2,5-3 numara tığ yeterli. Benim tığım 2,5 numara. Devam edip söylediğim santime kadar yapacaksınız. Daha sonra da patiğimizin bu kısmından 1 santim ilerisinden ön kısımdan başlayarak tığla takacağız bu kordonu. Diğer patiğimin kordonunu da takıp devam ediyorum. Takmayı da anlatayım arkadaşlar. Bir ilmek düz ilmeğin içinden tığımı taktıktan sonra karşı yönden kordonuma da tığımı takıp dikkatlice çekiyorum. Tamamlıyorum işlemi. Tamamladık patiğimizi arkadaşlar. Büyüklüğü de 6 aydan 1 yaşa kadar, çünkü yumuşak bir örgü ördük. 1 yaş rahatlıkla giyecektir. Anlatımımızın da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kolay gelsin hepinize.